Me da mucha alegría poder ser el testigo de su matrimonio, Jorge y Yesenia. Es un acontecimiento de gracia, de bendición. Es un arte caminar juntos, vivir juntos. Queridos hermanos, hermanas, estamos aquí junto al altar de Dios para que Él confirme con su gracia la voluntad que ustedes se tienen de contraer matrimonio entre el ministro de la iglesia y esta comunidad cristiana que la hace presente. Cristo bendice con abundancia el amor que ustedes se tienen, y Él que los consagró un día con el santo bautismo, los enriquece hoy y les da una fuerza peculiar para que se guarden mutua y perpetua fidelidad y puedan cumplir todas las obligaciones del matrimonio. Por lo tanto, ante esta asamblea les pregunto sobre su intención, Jorge y Yesenia. ¿Han venido aquí a contraer matrimonio por su libre y plena voluntad y sin que nada ni nadie los presione? Sí, vengo libremente. Sí, vengo libremente. ¿Están dispuestos a ser fieles el uno al otro en el matrimonio durante toda la vida? Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesta. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y educarlos según la ley de Cristo y de su iglesia? Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesta. Así pues, ya que quieren establecer entre ustedes la alianza santa del matrimonio, unan sus manos y expresen su consentimiento delante de Dios y de la iglesia. We were friends when temptation found us searching for the same thing. We had high aspirations, but there's times we look beyond our needs. It's on your head, just let go. All for the best, yes, I know. And will I feel it again? Take it slow. Can I feel it again? It's on your head, just let go. All for the best, yes, I know. Will I feel it again? Take it slow. Can I feel it again? I wanna feel it again. Will I feel it again? I wanna feel it again. And it won't be with you. Will I feel it again? Yo, Jorge, te acepto a ti, Yesenia, como mi esposa. Prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Yesenia, te acepto a ti, Jorge, como mi esposo. Prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento que han manifestado ante la iglesia y cumplen ustedes su bendición y lo que Dios acaba de unir, que nunca lo separe el hombre. Thank you.
me too. I'm not sure if I should read between those lines. And now your girlfriend is ringing in my ears again. I should be moving out, but can't, cause we just signed a lease. My hands are shaking, the bedroom walls are paper thin. I heard her come over today. Yesenia, recibe este anillo como signo de mi amor y de que siempre te voy a ser fiel. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Jorge, recibe este anillo como signo de mi amor y de que siempre te voy a ser fiel, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Yesenia, recibe también estas arras como prenda de la bendición de Dios y del cuidado que tendré de que no falte lo necesario en nuestro hogar. Jorge, yo la recibo como prenda de la bendición de Dios y en su, de los bienes que vamos a compartir. I wanna go where you go, blowing your smoke out the window, float away back to those Tokyo nights. You keep me up wide awake. We fall asleep on the floor and oh, she sent champagne. And I wanna fall like snowfall, just to melt on your pillow, drift away back to those Tokyo nights when we were so out of place. We fall asleep in my car, the songs that all sound the same. Reciban el libro de la Sagrada Escritura, que contiene la palabra de Dios, que esta palabra sea fuente de luz y de vida en el camino que hoy emprenden como esposos cristianos. Que este cirio sea la luz que ilumine su vida matrimonial. Por Jesucristo nuestro Señor. Vamos a darle un aplauso a estos nuevos esposos, Yesenia y Jorge.
Jorge, gracias por amar a Jesse en su totalidad. So, como amiga, les pido, cuando vengan los chicos, o cuando la vida les tire piedras, nunca se olviden de la luz que le brilló el camino que los trajo aquí hoy. Tienen el apoyo de todas estas amistades y familia y los que no pudieron venir. Si necesitan, que les recuerden de esa luz. Felicidades, Yesenia y George. Los amo para siempre. Me encantaba su compañía. De niños, yo creo que... No creo. Sé. Él era mi mejor amigo, aunque tal vez nunca se lo dije. Pero te lo digo ahora, hermano. Eras mi mejor amigo y siempre te he querido, te quiero y eso nunca va a cambiar. Jesse, yo sé que tú eres lo que lo hace más feliz a él, más que nada ni nadie en el mundo. Levantemos nuestras copas y vamos a brindar por Yesenia, por Jorge, por su matrimonio y por el amor. Salud.